twlango. Hwnkhe ang khe sikla hinwi ang thang paikha, hwnkhe ang thangwi nugwikha bini bihik bwsa gwnang se. Hwnkhe arpore ang saimanwi ang teha ma songni hinwi nogo phaikha, nogo phaiya hwnwi hwnkhe bo teisa ano humki riwi wngkha bo ano sabo bwkhanai tongo nono jeske phano bwtharnai kobor khlainani hinwi sawi bo ano teha twlang thang paio. Mane nwng puila thangphuru o, bihik tongo hinwi saimaya? Hinwi saimaya. Nono aphuru tam tam rok hinwi sawi bo, bo bahai kok rok phoslogwi nono twlangmani abo? Bo khe sao aphuru ani rubber musuk musuk tongo ani nogo hapdalan jaga jumura manwi kwbangma tongo hinwi ano thoki twlang thango bo. Oh, hwnkhe abono bolai nwng thangmani yagulo bini nok nukhungo tam rok nugwi kha? Bini nok nukhungo nugwi kha, kunu phano se kwrwi, hwnkhe ang abono tahani phaijak kha hinwi ang uansukha ta, hwnkhe haiphano oro khe ang bini bihik bwsano no nukha, bini bwsano nukha ta aphuru khe. Bini cherai khorok bwswk rw to? Bini cherai khe kwtham, aphuru khe ang kwnwi se nugo. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe nwng nogo phainani phaibai kha ta? Oro khe ang nogo phaikha, gari reserve khai nogo phaiya hwnwi, hwnkhe ang thalik riwi. Ta, tam tam rok hinwi nono omo hai dabrok sibrok khlai kha bo bahai rok hinwi? Bo abo, bo ta, nwng phaiya khe nono jeske phano nini bwkhanai narwkjak. O bwkhanai narwgwi nono jeske phano ang kobor khlainai, muani di phano bwthasinai tamo rok hinwi sao, atwi rok hinwi sao. Hwnkhe ang kiriwi, hwnkhe teha wngkha bo ano twlang phaio ta hai khe. Mane khorok bwswk phai twlang phai bono saichung da? Aphuru o char panch jon wng gano. Mane thai hwnkhe nono bwtharnai omo hai rok hinwi? Omo hai rok sao. Hwnkhe ang kiriwi ma thangkha. Bini bumung tamo? Bini bumung khe Susan. Susan Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe Basaibari. Basaibari. Hwnkhe aboni yagulo bini bihik bai borok kata kaklaikha ba tamo bobo hai rok salaikha? Bini bihik bai kaklaiya khupo. Kaklaiya? Kaklaiya aphuru o. Hwnkhe aboni yagulo norok je salaio hinwi chwng koktwma manmani, o salaimani le tam tam rokni bagwi, bobo hai rok hinwi salaikha? Aphuru ta, aphuru sabo, wngkha bini bihik bai kaklaina phuru o ta, wngkha rang 6000 ridi hinwi sabo bihik, hwnkhe bo khai, wngkha ano narwkna bagwi, amtwi khe gosi bwsa gwnang rogo. Tabuk? Bwsa se gwnang, hwnkhe ang tongya ta. Bo tabuk nono tam tam rok hinwi humki rohor tong, nini ma baba songrokno ba nini dara songrokno? Bo hwnkhe tabuk bwthana rok hwnwi amtwi khe bokhon kiri tongo ta. Hwnkhe tabuk tamo nai nwng bono, nono to tabuk omo hai khe nini life no nosto khlaikha, khlaimani yagulo bo tei khoroksa bihik tongo tei nono omo hai khe phoslogwi sabaikha. Hwnkhe aboni yagulo nwng tabuk bini uporo tamo nai? Bono hwnkhe jail o dana ta. Acha. Hwnkhe bwrwi nahaka hwnkhe aphuru khai ang bo jano khwnaka bwrwi naharu hinwi. Hwnkhe aphuru khai ang bo ayang bwrwini buma buphano janogwi rikha, ayangni koyek jona twlangwi borok twlangwi ta. Hwnkhe janogwi wngkha bo ang bai kakya khu, nwng nok bahai khe borok riho hinwi hinmani. Kakjak, kakjak hinwi naharu. Hwnkhe bwrwi bo, aphuru khe o bwrwi bo sao, bo ang bai kakjak hinwi se ano twlango hinwi bwrwi saka. Wngkha buma buphano sahokha ta, hwnkhe kakjak ya phari nogo hinwi buma bupha chini swkango no phone khaikha, phone khaiya konwi sairi go khe tuni kha po, hwnkhe tuni kha hwnkhe aphuru khai tei nokha salnwi saltamni pore khai teisa bono o bwrwino thokai sahar hwnta, hwnkhe phari ang bihik bai kakha takle soi potoro riwi no kakha phaidi hinwi thokai sawi akonwi bono nokni, chini nogo ang je pai kabumani TV rok, hwnkhe suitcase rok phalwi akonwi bo bwrwino khogwi twlangwi kharwi thangkha. Aboni yagulo nwng le kata kaklaikha nini bwsai bai? Kakya. Nokni para, o bongni para basi rok salai rimani khe mohai. Cherai pusinani bagwi maso 6000 rihonani kok bo. Hwnkhe tongna hwnkhe bo bwrwi bai tongphina po. Bwswk norok salaimani bwswk mas wngkha? 1 mas, 1 mas laikha. Tabuk nono rang da roho? Rihoya. Tamni, tam rok hinsa? Rang sanhoka tei phano ang phone khaiwi mas kapa, wngkha mas ni 10 tarikh o rihona kok hwnkhe ang rang sanhoka, rang rihodi. Nwng ba 6000 rang rihona kok bwla rihodi hinwi saka. Boron rang ani bwrwino kari riphaidi, nono rang rihonani hinwi sao. Tabuk nwng nini bwsaini saka o bobo hai majra rok benani muchung omo hai je tong kosong tongyawi, khoroksa bihik tongwi tei khoroksano omo hai sak motok tongmani. Bo to iko ang bai khapinani kok sa saya no gundagiri mankhe kok sikiri sokoro iko phone khaikha hwnkhe ba tei no kok khai tongo hwnkhe ang rang sanhoka hwnkhe bo. Hwnkhe bo abono ang khai naio, bo ano rang si rihormaya, rang puisa si rihormaya, hwnkhe ang bono, ang bo khaina muchungo. Dai rina muchungo ta, ang bo jail logo phan dai rina muchungo ta. Nwng tabuk nini bwsai ni, nini bwsai bai khe nwng teisa khapina kuda? Ani bwsai bai da. Bo kaham khai tong khai to ang khapi mano bo. Ang bo kaham khai tongya hwnkhe ang bwtwi khe khapi manala, bo kaham khai da tongno, kaham khai da ta koi telangwi da mungsa thaisa khai sino ang bo kiri bile. Hwnkhe abono ang bo thaya ta. Hwnkhe nwng tabuk nini bwsaino nwng case rinai? Case to hwnkhe mwtwi hwnwi. Wngkha nwng rang maya hwnkhe chwngno janok di hwnwi. Parani o chokdiri rokno janok gra ya kho, janok gra ya phano ang swkang rogo bo rang san horo hwnkhe ani bwrwino twi ri phai di hwno. Hwnkhe bini buma bupha khai, bwrwini buma bupha khai twlang thango, ang mo chwla bai kaisa kaiya hinwi swkagwi twlang thangkha. Soi potro riwi se twlang thangkha. Mo bwrwi no chwng tei ri holiya hinwi. Rang si ri hoya hwnkhe, rang puisa bo ri hoya hwnkhe ang bo abono ta rang puisa si ri homaya hwnkhe ang mo chwraino tam khai charinani, tam khai pusinani. Hwnkhe abono ta bo rang ri homaya, rang ri homaya chwraino tongthai ri phai di hinwi. Nwng tak nini bwsaini upor tam khlainai? Ani bwsaini upor hwnkhe ang bo ano rang ri homaya hwnkhe to bo bai tei khapi tongwi manani ang nuhuya. Hwnkhe nuhuya phano ani bwsaino no tam khai. Hwnkhe ang bo khainani muchungo. Hwnkhe abono. Boro janokjak? Thana o janokjak. Thana o janokjak. Ani bwsai bwrwi khogwi twlang thang phuru ang thana o kagoj kaisa khiklaijak tongo. Thana rok tabuk jora obono action da khlaikha? Khaiya. Khe nwng tabuk borok sao ah jaga chwng bwrwini case hwnkhe chwng tabuk romgrai maya kho hwn sao. Bwswk thana o khiklaimani bwswk rok balokha? Bo